Baru 2 bulan nikah, Immanuel Sasarito sempat terancam diusir Felicia Angelista dari rumah loh. Eits, tunggu dulu. Ancaman Feli ternyata cuma bercandaan. Hal itu gegar Hito posting konten lucu pas Feli lagi tidur dengan mulut yang mangap. Alhasil, Feli pun marah dan mengancam gak akan nerima Hito pulang ke rumah. Duduh, yang udah halal emang paling jago deh bikin baper. Tapi ngomong-ngomong soal tidur, setelah nikah Hito mengaku baru tahu kalau Feli itu suka ngorok dan ngigo. Sementara Feli juga baru tahu kalau Hito ribet dan tukang tidur. Nah kan, padahal hampir 8 tahun pacaran loh. Tidur tuh kalau nggak ngigo, ngorok. Gue nggak ngorok, kalau kecapean banget. Ya, kan buktinya Kalau ada. gigi lebih sering. Dia bisa kretek-kretek gigi. Iya. Lah, Nggak itu- tahu, dan gua itu juga. annoying sumpah, pengen gue sumpel pakai ban karet gitu. Tapi dia tuh detail orangnya tuh. Dia bisa ngelihat sesuatu yang menurut gue nggak miring, tapi buat dia miring. Jadi ribet banget, paham nggak? Pas lagi yang ngedekor-dekor rumah tuh, ini menurut dia miring dan gue berusaha ngelihat nggak miring, tapi menurut dia miring. Jadi gue kayak ya udah miring, kalau nggak tuh dia nggak tenang, dia bisa yang kayak tuh kan kalau lewatin tuh mataku sakit ngeliatnya, jadi kayak gitu. Dan baru tahu setelah nikah. Oh itu baru tahu soal nikah? Baru tahu setelah nikah kalau dia ternyata sedetail itu dan seribet itu. Tukang tidurnya parah banget, dia tuh bisa Makanya sorry, tidur. gue dari tadi nguap-nguap karena emang gue begitu. Meski baru tahu kebiasaan jelek masing-masing, tapi hal itu nggak mengurangi rasa cinta Hito ke Feli. Begitupun sebaliknya. Malahan pasangan bucin yang baru pulang dari bulan madu ke Turki ini udah ngebet banget pengen punya anak 3. Banyak juga ya. Mau punya anak berapa? 3. Sebenarnya sih sedikasihnya Tuhan aja Iya lah. sih, Kita nggak kalau boleh request pengennya kembar, baru Heeh. habis itu cewek atau cowok kembar gitu. amin.